Sky.ee on tulnud Pühajärve jaanitulele ning täna uurime, mis on parimad pick-up line'id, kuidas endale kaasast leida. Me oleme siin kellega? Enni Brittaga. Karliga. Marko. Joonas. Joosepa. Renda ja Hannaga. Mis on sinu õhtu parim pick-up line? Kas sa oled prügi, siis ma viiksin su välja. Oled kindel, et see on hea lähedamisviis, et sa oled prügi. Sa jääb nii naerma ja siis neile nagu reegna meeldib. Hea küsimus praegu, ei tule pähe. Sa pead olema tore ja armas, vaata, siis kõike saab. Et kui ma oleks iPhone 7, siis sinu jaoks ma oleks ikka augu. Mul ei ole see pick-up line, ma lihtsalt naeratan. Äkki see aitab ja? Ma olen lihtsalt näinud tuttavat juurde ja hakkanud semmima, vaat värgid särgid. Sõbrannasi? Jah. Kõik nii, et uusi tüdrukud ja otsi tuleb võtta sõbrannasi. Ei, ma ütleks seda, et uusi tüdrukud. Tegelikult oleks ikka uusi tüdrukud, sest sõbrannad on sõbrannad, vaata. Et nagu need on lihtsalt sõbrannad. Ma muidugi tipsu lennud ole mulle telkina. See on sinu pick-up line. Muidugi võtan. Ei ole kindlalt pick-up line, aga no sujuvalt. Ühe lausega ei jõua kunagi kuhugi. Kas sa oled arbuus, siis ma sööks seem neid. Pick-up line. Mina arvan, et pick-up line ei tööta. Ainult kallis on see, et ole aus ja ole siiras lihtsalt. No. Näiteks, kuidas sina läheneksid tüdrukule, kes tuleb vastu seal näiteks? Kui mina läheneksid tüdrukule, ma võtaks lihtsalt, et... Siin on raske tegelikult, raske iga pool on erinev, aga mina ütleks lihtsalt, et äkki tuled meie seltskonnaga kaasa ja lähme vaatame parklas ringina. Mida teha, kui mees tuleb, on liiga peale tükki või tahad lahti saada temast? Mis on sinu saladus? Kuidas lahti saada? Kannaga näkku. Saadi liiga, kuidas... Lihtsalt ütled ei. Et sõike kõva naise nägu, ütled, et fuck off. Sinul on probleeme, et liiga palju mehi tükib peale? Ikka on. Mis sa teed? Mis oli viimane asi, mis sa tegid? Lihtsalt lükkasin eemale, näitsin keskmis sõrme. Ütled, et oled suhtes. Abielus. Shoo! Kohe beach lap! Lõuga! See on nagu väga suhteline küsimus, et sa nagu, noh, ütleme niimoodi, et ongi nagu mehi, kellele nagu tükitakse peale. Aga sa ei hakka nagu viitslappi andma, vaid sa pigem nagu taandud nagu viisakalt. Aga ma arvan, et vägivald ei ole lahendus, aga naistel on oma lahendus. Aitäh! Aitäh vaatamast ja jälgige Sky.ee videosid!